steso, Ghisa. Ghisa xe sempre steso. L'ano apreso la machina, no? Dio cane. E riva al ristorante, el ristorante l'è pien. E fa: "Camerier, mi go freta parché dopo tornar a partir col lavoro qua e là." E davo magnar, prima i dava che là l'è lu sol, quela che l'è el giornal là, l'è lu sol sentà a tola, col giornal, sentà in fianco, vado lu, visto che l'è sempre el giornal. E ti, bon. Sì, sì, dai, mi no lo disturbo gnente, alora che altro l'è el giornal, lu se senta da qualche altra parte. E l'ordina e tuto, ma ti, ma qua no riva nesun, se era pien qua. Davanti el giornal, lu, che altro che l'è el giornal, davanti l'è un piato de minestra. Che altro l'à na fame, ti. Sì. Alora ti, che altro no riva pi col magnar ben ben, pensa, mi magno la minestra, ti. Che altro che l'altro no se acorze. Ti, el magna la minestra, scominsia a magnar, magnar, co riva in fondo a la minestra, l'è un cavel longo cusì. Ti, el cavel e tuti, e ghe vien da vomitar, ti, e torna a butar fora tuta la minestra. E torna a impienir el piato. No so, fa finta de gnente, el bate sul giornal. Fa: "Capo." Che altro ti: "Sì, cosa xe?" "Lei no magna la minestra qua?" "Sì, lei, da dir la verità, lei la gaveva magnada tuta, lei che in ultimo ga trovà un cavel." L'era ormai... Magnà, magnà. Ormai l'era el secondo. Dio caro. Dai, figa, Bruno, Dio.